Nyob zoo, hnub no rov qab los ntsib kuv Yaj Xeem Muas ib zaj ntxiv rau saum fuab saum cua lawm. Ua tsaug ntau ntau kws mej txhua leej txhua tug tseem txhawb nqaa kuv hab. Hnub no kuv yuav lug thaam txug ntawm Poom Chiv Xas Npais Dis phab xij ntawm nuav. Hnub no koj puas tau raug cov teeb meem xws le tas cov qoob loo tsis tawg paaj, ua caag caab caab maab xwb, ua caag nplooj tsis tuab le, ua rau koj twb rau chiv npaum caag los tsis zoo le. Hnub no kuv xaav has qha rua peb tas pob chiv Xas Npais Dis phab xij ntawm nuav nwg yuav paab rua koj cov qoob loo xws le has tas ntawm cov nplooj nwg yuav luj hlub tuab tuaj, hab tsis taag le ntawd lawm yog koj tseem taab tom cog hov txob los xwb, cog yaam qoob loo kws nwg sawv nwg ua ntoo, nwg yuav paab kom ncau cig tau hab nwg yuav paab kom cov paaj ntawd nwg tsis xob zeeg, cov paaj ntawd yuav zoo tuaj hlub yeej tseem. Yog le ntawd poom chiv ntawm nuav yuav tiv thaiv kaab mob, cov kaab kws nwg yuav lug ntsauv tej paaj ntawd tau hab tsis taag le ntawd lawm hnub nua poom chiv ntawm nuav yog ib poom chiv kws nwg yuav paab ua rau koj cov qoob loo thaum nwg zoo tuaj lawm, cov nplooj tuab lawm, tes yuav tsis raug teeb meem xws le tas tej qoob loo moj moj pob lawm. Yog le ntawd hnub nua ib poom chiv le ntawm nuav nwg yooj yooj yim xwb, nwg tseem tiv thaiv tau rau koj cov qoob loo kws nwg zoo tuaj. Swv le kws 10 cc ntsug dlej 20 lib xwb, tes yog tau ib qho teb ntau ntau kws nwg yuav ua rau koj cov qoob loo kws nwg zoo tuaj tiv thaiv kaab mob lawm. Es yog le ntawd hnub nua koj cov kws taab tom ua laj ua teb es koj ntsib qhov teeb meem kws zoo le nuav no tes ho hu rau kuv tau. Yog le ntawd ua tsaug ntau ntau rau peb txhua leej txhua tug kws tseem txhawb nqaa rau kuv hab, es kuv vam hab caj sab tas peb yuav sib ntsib rua tom ntej ntawm lub neej kws zoo tshaj plawg hab yog ib qho kev txhawb sab txhawb dlaag txhawb zug ntawm kev laj kev teb. Es ua tsaug ntau ntau, peb sim ntsib le nuav xwb, nyob zoo.